Kajti to bi bilo, da ne bi nekak bilo. Ne bi bilo nikak mi, tak je bilo. Ali je navek bilo, da je nekak bilo. Kaj je bilo, a je nekaj ne je nekak bilo. A ki ne zna bude, da nekak prebude. Kak bi ti bude bilo, da bi ti bilo. Vidi da mi bilo, da mi nišće bilo. Pa bi da mi ne bud, da nišćega ne bu. Tak je navek bilo, kak bu, tak bu. A mu pre nekak bu, kaj ti ne mre biti. Ne mre se shoditi, tak me ne bi trebal na tlaku voditi. Bih da još ti bilo pak, ni da ne mre biti. Da me ne moral da vojšćinu iti. Kaj god kako bilo, opet je tak bilo. Kak će bilo, tak će i tak bude bilo. Kak je navek bilo, navek tak mora biti. Da muž mora iti festunge graditi. Bedeve kopati, morda vrsiti. Zrepo pobinuti, kak ti kusa biti. Ne zna zakaj tak baš mora biti. Da su petvi gladni, a tamo neki siti. Ali da ni tak bilo, da ni nam tak bilo. Pa i verni nebu, dakle gladen nebu. Kaj ti ni na nebu, na zemlji, ni na nebu. Pri koncu pa kući, potučel na sebu. Ahmedu je steno, ja krepa potu da mi kata prole za grebu. Na drugo spune kada grebu u nebu. Ne pesi vrlo njih na bogečka grebu.